Hei te marama o Paengawhāwhā ka tū tētahi pakanga ā-iwi mā ngā Māori kei roto i te rohe whānui o Tāmaki Makaurau e noho iho ana. Kua whā tau te kaupapa nei e moe ana, engari kua whakaarahia ake anō. He pakanga hākinakina iwi ki te iwi, heoi ehara i te mea me iwi tūturu te rōpū. He kaupapa tēnei e wātea ana mō ngā mana whenua me ngā mātāwaka e haramai rātou katoa ki te, ki te whakataetae nei. Heoi, ehara hoki i te mea he whakataetae hoki tēnei. Ehara i te mea ko te tākaro te mea nui, ko te whanaungatanga kē. He tino rā hākinakina i ngā tau e whā ki muri, ki roto o Tāmaki Makaurau mō ngā Māori kei konei e noho ana, kua whakaara ake anō. Iwi mai, marae mai, taura here mai, mā te katoa te pakanga hākinakina nei. Kia rima ngā kēmu, pāpōro, netipōro, poitarawhiti rānei, hahau pōro, iorahi. Kei reira anō hoki ngā mahi korikori tinana mō ngā kōhungahunga me ngā rangatahi me ngā kaumātua. Kua rēhita kē ētehi rōpū ki a Wiremu, heoi anō kei te karanga atu tonu ia ki ētehi atu. Ko tō mātou nei aronga mō tēnei tau ki te whakapakari ngā nama e haramai ana, ā, nāwai rā kia, kia whakapakari hoki te, te rā hākinakina mō ngā tau kei te heke mai nei. Ka tū te rā hākinakina nei hei te 14 o Paengawhāwhā. Anzac Pikia, Te Karere.